Hello Leute, wari ubizi yuko Facebook iri muri top 5 y'ama social media ahemba neza? Mwiharige muba muzi yuko ari YouTube, TikTok, za Instagram ariko ari azo zihemba ariko Facebook irahemba neza mbere irikiraza. So reka tuje kuvyibaza Google nayo turabe ivyo tubarira yuko iri muri zitanu zihemba neza Facebook. Wana hongana maze kubiputinga murabona honga icimpa hariho YouTube, Instagram, TikTok, Facebook. Mwayibonye ko Facebook nayo iri muri zitanu za mbere zihemba neza nginga. Facebook ngaye irimo igira kane kandi ebana niyihemba ngira ngo niyo irikiraza mu zambere uko niyo irikirahemba abantu benshi irikiraba inoti zirenze cyane gose. Mwabibonye? So ndabereke amahera nayo mewa kuronka y'ukwezi kwaheze. Iyo ni message naronse y'amahera Facebook yanuikiye y'ukwezi kwahera. Ubu ndindiriye ay'ukwezi ayizoma. So ikindi naco urashaka kumenya uburyo ushobora kugira account yawe monetize, urashaka kuraba yuko iri eligible, urashaka kumenya ibisabwa kuri Facebook yawe kugira ngo itangure guhembwa. Andika ngaho muri commentaire uputingemwo commentaire uvuga ati ndabikeneye kubimenya, hanyuma mpeze ndakwigishe uko bigenda kose, uko ama etape par etape uko bimeze kose. Nimba ubikeneye cyangwa commentaire yawe shaka abantu 10 gusa. Abantu ndabakora video y'ubutaha ndabereke uburyo ushobora kugira account yawe ya Facebook monetize cyangwa ibihugu isabwa abaforo bakenewe byose nzoreza ndabikwereke pore. Let's go.